Kwakungonyaka ka-2020 kunyaka ophelileyo eSweet Home Farm kwingingqi yako-A kwa-161. Ndandihleli nobhuti wam omncinci kunye nosisi wam. Kwakungokuhlwa ebusuku. Sathi sisahleli njalo kwegqi umoya omkhulu. Sothuka sema ngeenyawo ukuva kwethu umoya. Ndaye ndaphuma ndayokroba phandle ngoba umoya wayenako ukukrwirhisa. Wavuthuza ke umoya evuthuza ngamandla kweswa kwegqi imvula etsho ngamandla, nombane olanyazayo nezulu eliduduma kakubi. Ndandingcangcazela kukoyika ndithi amadolo ayegevezela. Ndandingazazi noba ndithini ngoba kwakubonakala ukuba ukhona umonakalo ozokwenzeka. Ndandisoyika nombane lo ulanyazayo. Angena amanzi emnyango ekhawulezile, ndiye ndaxhuma ndawakhawulela abe engena. Ndaxhambuza kuwo ndiwatshayela ebanda enjalo. Iinyawo zam zaziqothole. Athe akuba ngcono ndosula ngemophu kwangathi abangcono, ndabeka ingubo emnyango ukulungiselela ukuba amanye angabi sangena. Ndandothukile ke, ndathi ndisothuke njalo ndava ngesithonga sefestire sisitsho ekamereni. Ndiye ndangena ekamereni ndathatha iplastiki enkulu ndavala ngayo ifestire. Ndaphinda ndathatha amapheyile ndawabeka phantsi ndisenzela ukukhongozela amanzi asuka erufini. Ndiye ndaya ebhedini ndiyolungiselela ulala. Ndithe xa ndibamba ibhedi iingubo zimanzi toxo. Xa ndijonga phezulu kanti kukho imingxuma engena amanzi aza ngamandla. Ndiye ndathatha iiplastiki ndazibeka phezu kweengubo sasilala ngazo. Sangena ebhedini iingubo zimanzi. Ndangena ndaziqotha, umphefumlo wam wawuxheleke ngeyona ndlela. Ubuthongo azange buhle, amazinyo ayeqhaqhazela kwakungathi sileli phandle. Kwade kwasa ndigodola. Ndavuka imvula ichaphaza kukho nelanga. Ndathatha ingubo ndayozoneka phandle. Ndathatha ifowuni ndatsalela umakazi umnxeba ndizama ukumxelela ngengxaki endikuyo. Wathi kum uzofika emva kweeyure ezimbini. Liye lehla kum ixhala. Wafika umakazi esuka eLuzuko apho wayehlala khona. Ufike wothuka umakazi wafowunela omnye ubhuti owayephangela naye emxelela uba asise eplasini. Wafika ke ubhuti sakhwela emotweni sahamba sayothenga iipali namazinki sabuyela endlini. Safika sakhupha izinto phandle sayiqalela ukutsha yema indlu. Sathutha amatye, sathutha umhlaba, sathutha namanzi. Sathatha amatye sawabeka phezu kwendlu, sagangatha ngomhlaba ngaphakathi ogqiba sabeka neetapeti. Kwaba kuhle ekhaya yangathi khange kungene amanzi. Kulapho ndabona khona ukuba kumnandi ukuba nomntu okuhoyileyo. Umakazi wenza utshintsho ekhaya. Ndaziva ukuba ndonwabile, ndababona nabantwana basekhaya bonwabile. Ndiyabulela kakhulu kumakazi namhlanje sihlala kwikhaya elifudumeleyo. Kulapho ndifunde khona ukuba kufuneka umhoye omnye umntu ungahlekisi ngentlungu yakhe, ungamyekeli esengxakini. Isandla sihlamba esinye.